Chini Mandai bazar borok khe bandai tongnai naidi. Jotono phung kaham. Hwnkhe ang haino hai phaijakha phung bachaui phapat. Bachakha ma phaikha, bachakhano mwkhang sukhano pura gari tiklaima phaikha, call khaima so so ano daily. Ang call khai sojajaya khe bachaya. Ani call khai sojakma se ani mobile alert wng thangsu ta khai. Hwnkhe call khai sojagwi direct phaikha yango para Harung Mandai pura bo Manikung gana o miya phaima horo. Talko yango wakna phaima bagwi. Wakna borok khe o yang thangkha o gari thangmaya line o lama hamya. Hwnkhe ang chwngno phung kaham jotono. 29,000. Are bahro ang sachi maya la pa. Tabuk tei masa wak nangna nai tongo. Haphano ang chalokya tabuk. Ang bo ta bepri kotor wng thangkha la. Bepri thangkha. Gari kajak. Ang ta bepri kotor. Norok bo phala tongkha khe ano contact khaidi. Ya. Bo wak masa marliya tin tai. Rojaka. Tabuk hwnkhe gym o thana bagwi nokhorkha, haiphano tini khe gym o thana bagwi borok yang khoroksa yang khoroksa ma talang sinai. Tabuk hwnkhe haisino no phaina hai tongo, haisino talang khaise, ampore da Suresh bai hadukno talang khaise, ampore jinani bindara no khai train station jora toni rwnai. Tini khai a guruk sanai. Bagwi doti phapa tongni nokhorkha sasing phapa. Tei kirtin sip tei hukum mani tei ya. Hado de. Gym o phai sok phaikha, hwnkhe chwng tini tamo khainai hwnkhe chwng tini chest khainai. Hwnkhe yango to borok to start khai tonglaikha, chest twi tongo borok tabuk. Chest hwnkhe middle chest bai tongo tabuk, kwcharni ba middle chest ni khai tongo, hwnkhe borok khai tongo, bong khai bai khe to ani hwnkhe to khai bai kha. Omorok naido tini gym o puila phai thangna se, taisa nogo thango. Tamoni bagwi nogo thang hwnmale borok gari bai phaido, gari se parking torna jaga kwrwi po jaga. Aswk khe jaga kotorma jaga, gari parking jaga torna kwrwi hinse thanglaio. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe gym o twi kwrwi kha hwnkhe twi khogwi nahargana kho tola o. Ne? Sei hisab de. Ang khok pai baikha. Koi kg na je? 15, 15, 10, 30, 10, 40. Yango 40, yango 40. Middle chest khe tongo. 15 12 ni borok. Omo wngkha khe tabuk khai tongmani hwnkhe upper chest ni bai bo khai tongo. Kobor gano tam ri rwbaikha. Oi rwdi. Lengkha bo, bo nogo thang sina phu. Chwng khe lengya kho. Swna naising de, chwng basa thangmano aramse. Chwng mai cha khano thangma kha ni apps ri tongni. Sengya, ko plus ram tong. Hwnkhe tabuk to gym khai baikha, hwnkhe tabuk hwnkhe mai cha sinai, mai cha bai khe nogo thang sinai. Tabuk mai cha gana swkang. Tom tomo teibo tini gudok rok, toktwi, dal. Tiffin box paisimai ko. Online order khailiya, tamo thangkhe paikhe hinwi. Online ni khe Kaham manglak oro khe. Han soknai mungkhang nang chwla kahaba se. Nwng sokna rwngba? O malik se kabui tongkha sogwi kisa hinwi. Sokna rwkha kisa kharmai singjak. Kosto mosto phal tongo ba. Ang khan je experience kwrwi. Experience kwrwi pho. Tong chok chikon chikon sanse. Ang tong yang sokang khe bahan kaidung khe da. Naro Santosh bati bogoi chwng oro. Chuan wngkha, chuak song tong chuak. Instagram channel mung kha It's Pallab do. Follow khai rwbaidi. Bo bini bwrwini bagwi churi rok pai tongo oro kaijakna bagwi. O rangchak ni se le, rangchak ma se. Bi bwrwi mai ke bo chok chakra khaijak khaijak. O, yan hala ma khana kana kisa. Yan hakare. Wah. Asik. Banthoni yago current kwrwi jat phano current se bini oro nahade. Bo mar se. Offside, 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 offside. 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 Side sande. Offside, dike thutai kamu si. Bazar bisingo to, bazar bisingo. Oh, offside. Offside, ei. Gas talangnai 3 kg. Rokoto talang kha basi. Alo khe oron talangnai anja talang kha. Mandai bazaro hatikna phaijak. Chini Mandai bazar horo khe bandi tongna hinwi. Horo, horo. Jotono dokan tamo tongbaikha. Ri oro khe ri phalnai rok. Mo khe chwng bazar sini borok tongkha, mo khe chwng bazar. Berma bazar, wak bahan bazar borok.